Cilak kamoe nyoe nyang inong, lipstik kamoe nyoe nyang inong nyan murah. Nyoe, neupike beudak kamoe nyoe beudak sak seumén nyang siribèe siteungoh nyang balek 500 nyan. Nyoe, neupike cilak kamoe, lip kamoe nyoe lip-lip murah nyang 5000 aneuk miet pakèk. Nyoe, hai bang, bèk neumeulumpoe, jeuet na inong tari, cantik, putéh ngon beudak ngon 5000. Hireuen that kalon nyoe na agam nyang sok-sok ganteng, nyang sok-sok jeuet keu bos nah. Nyang padahai kan péng lom dompet hana, nyan jareueng manoe lom. Hai gam, peugah bak kah beuh, bèk kapeusok-sok droe keuh jeuet keu bos nah. Nyoe jareueng ka manoe, alian péng keu lam dompet pih hana, bèk peusok-sok droe keuh. Nyoe sama-sama tamita péng, sama-sama takeureuja, jadi ka sama-sama jeuet keu babu. Jadi ka hana payah lé peusok-sok droe keuh meunan beuh. Beuh, beuh, beuh. Pikir toh, pih mantong khieng beuh, peugah bak kah. Lah, hai adoe, ka neuprak laju nyoe, prak nyoe, prak jih hana mampu ucap kan. Nyan bak bajèe mantong ka lagèe nyan, ka lagèe ureueng inong murahan kan, lagèe ureueng inong bak binéh jalan. Jadi nyang keu meunan, jadi meunyoe pakaian lagèe nyan memang akan dicok kesempatan oleh lelaki-lelaki berhidung belang kan. Jadi nyang keu hanjeuet tanyoe meunan. Jadi tapakèk pakaian seolah-olah jih geutanyoe artis Bollywood. Ha? Padahai duek idéh lam glé. Duek lam gampông bangai idéh. Alèh nyan tapeugah haba agam beungeut macam, agam beulagak bos, agam beulagak toke. Kan? Meukiban beulagak toke lé. Ijih na peue maksud nyang ingin didapatkan, kan? Jadi nafsu jih, obai kalon leumah-leumah bacut sikan-sikan mamèh-mamèh mantap nyan, galak jih ureueng agam. Jadi, hanjeuet tapeugah salah ureueng agam, karena droeneuh neupakèk pakaian nyang meunan, hana bisa neupeusalah ureueng agam. Karena ureueng agam, setiap ka deuh meunan ureueng agam akan menilai droeneuh adalah perempuan murahan ataupun wanita murahan. Jadi maka jih keunong peungeut droeneuh. Tapi meunyoe pakaian droeneuh santun, sopan, na trok ulèe, jadi ureueng agam han keujeuet, han keujeuet peungeut, hana keujeuet peutoe, karena geuteupeue ureueng nyoe ureueng sopan, hana bisa tameucita-cita nyang hana pas kan. Tapi meunyoe ka lagèe droe nyan, kesempatan akan dicari oleh lelaki. Ya, karena ipike jeuet mita sigoe. Memang video lôn, nyoe memang lôn lam video nyoe. Tapi keu droeneuh Rizky-Rizky nyang po akun Rizky nyoe beuh. Droeneuh jeuet meukritik lôn, jeuet neupeugah dumpeue keu lôn, jeuet dumpeue segala macam jeuet neupeugah keu lôn. Tapi babah droeneuh bèk meupeurmalukan laki-laki laén. Emang na le that ureueng peugah babah droeneuh lagèe babah rot. Babah droeneuh hana sama ngon ata di miyueb droeneuh, bang. Nah, nyan neucok, neucang-cang, neutek-tek, neujok keu asèe pungo, bang, bah. Droeneuh jeuet, bang, seupuas jih neukomen ata gob, seupuas jih neubalah ata gob. Tapi babah neujaga bacut. Karena seumasa tanyoe hana meuganggu keuhidupan gob, tanyoe bèk taganggu gob. Droeneuh jeuet neuteumui lôn, jeuet, mandum jeuet. Neufollow lôn Instagram lôn, Cut Mimi Lehebdah, neulakèe nomor, neupeugah haba ngon lôn, neujumpa ngon lôn, pajan pun, kapan pun, di mana pun, jam berapa, jeuet tajumpa dua tapeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adoe, nyang ulôn gaséh, nyang ulôn sayang, teurimong geunaséh. Alhamdulillah, uroe nyoe droeneuh ka na trok ulèe, walaupun hana beurapa bèrèh trok ulèe ateueh ulèe, insya Allah mungkin akan ke depan akan na perubahan yang lebih baik kepada droeneuh, insya Allah. Amin, amin ya Allah, talakèe doa bak Allah. Jadi, keu masalah droeneuh neumeurumpok ngon ulôn tuan, pajan-pajan neumeurumpok nyan hana jeuet keu masalah. Tapi nyang na masalah bacut hai adoe meutuwah ka neuyue tek-tek ata nyan. Jadi paki kuwak meurumpok lôn ngon droeneuh hai adoe meutuwah. Ha? Hana kutuwoe meurumpok nyang meunan hai adoe meutuwah. Tapi nyang peunteng hai adoe, geutanyoe beumamèh, geutanyoe beutari. Droeneuh ka tari rupa hai adoe meutuwah nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang kan. Cuma neupeutari haba, neupeutari tutoe, karena geutanyoe adalah bangsa Aceh nyang mulia, bangsa Aceh nyang jroh hai adoe meutuwah. Ulôn tuan lôn tegur droeneuh bandum, bukanlah untuk keu ulôn tuan, tapi untuk geutanyoe bandum-bandum saling ingat peuingat kepada rakan-rakan nyang na dalam rantau maupun di dalam nanggroe geutanyoe, insya Allah. Deungon na tatabur kebaikan, akan jeuet keu kebaikan. Apabila kita taburkan keburukan, maka keburukanlah akan datang kepada geutanyoe. Nyang keuh maka jih lôn peugah sabe-sabe saban-saban geutanyoe tajaga bangsa geutanyoe, tajaga rakan-rakan geutanyoe supaya jih jak meutamah jroh geutanyoe, jeuet meutamah hebat geutanyoe, supaya jih nanggroe geutanyoe semakin disegani oleh nanggroe-nanggroe laén. laén nyang bahwasa jih nanggroe geutanyoe Seuramoe Meukah. Bék neurusak-rusak nanggroe geutanyoe Seuramoe Meukah, hai adoe-adoe lôn nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang. Ulôn sayang keupada droeneuh, lôn gaséh keupada droeneuh mandum. Ulôn tuan hana beungéh adak neukheun keu ulôn tuan hana beungéh. Lôn sayang keupada bansa lôn, sayang keupada rakan-rakan lôn, sayang keupada adoe-adoe lôn, sayang keupada generasi-generasi lôn. Talakée doa bak Allah, beujôh Aceh geutanyoe, insya Allah talakée doa bak Allah, bék sampai geupeubrok bansa geutanyoe oleh bansa laén. Ingat nyan hai rakan, ingat nyan hai adoe, ingat nyan hai syedara-syedara ulôn tuan nyang ulôn gaséh, nyang ulôn sayang. Nyang keuh nyoe peusan ulôn tuan, ulôn bukonlah untuk lôn pinda mita paké, untuk lôn peujôh bansa geutanyoe, walaupun hanya dalam media sosial nyoe. Insya Allah, tataburkan kebaikan, akan trok kebaikan geubri lé Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Seumoga geutanyoe beujôh bandum, insya Allah geubri lé Allah akan jôh geutanyoe. Nyang keuh éh nyoe mantong peusan ulôn tuan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Abang meujanggot meumisé lagée tupée puompung nyoe. Ya, ya, bereh, bereh. Jadi kan, hana meudaleh jeuet. Nah, meuseu untuk tabela bansa kon, tapeugah meunyoe bék peugah nyoe peugah jih, ayo. Tapi bang kon, bék an tabela jih, jih ureuëng chik droe kadang hana geupeureumeun. Peue dak jih peureumeun ayo, laén lé na tabi nyoe tabi jih, jih na tatulông jih. Dipeugah hai meunan biasa jih dipeugah, ha? Nyan, nyang lucu kan? Peue nyang na video dekat na droe ni nah. Ya, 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 mang bereh, bereh. Nah. Jeuet tabjih bansa. Ka tapi droe keudroe bukan beutôi. Nah, laén droe teuh ka lheueh tacok, berarti ka beutôi that lah. Ka na tiket-tiket syeuruga, ka jeuet tajih gob. Memang bansa geutanyoe, tapi droe keudroe hana ijih. Peue dak jih tanyoe, kadang rusak jih lom. Nah, leubeh parah jih. Ha, awai jih toh kadang geutanyoe. Peue dak peujih jih. Hai dak. Hai dek, nyang geupeugah lé Abang Rizky nyan beutôi. Geupeugah lé Abang Rizky nyan beutôi. Nyang ka peugah video adalah nyoe masalah budak. Di nyang ka lheueh ka peugah masalah budak, ka peugah masalah idong mancong. Hai dek hai, ureuëng inong nyoe hana yum bak ureuëng agam, beuna ka teupeue hai dek hai. Ureuëng inong nyoe nyang meuyum that bak ureuëng agam. Ureuëng inong nyang peurtama akhlak jih, nyang keudua cara peundidikan jih. Meunyoe ureuëng inong lagée kah, meunyoe ureuëng inong lagée kah, meunyoe di Medan meusipreuk 20 ribée gayum inong lagée kah. Ya, meunyoe lôn, meunyoe meunurot lôn inong lagée kah nyan, enggak 20 ribée gayum. Ureuëng inong hana yum bak ureuëng agam, hai dek hai. Ya. Cuma ureuëng inong nyang meuyum that bak ureuëng agam jih, seucara akhlak jih, seucara peundidikan jih, seucara pakaian jih. Nya, kulom geutanyoe ureuëng Aceh adalah ureuëng Aceh nyang na marwah. Nya, marwah ureuëng Aceh, marwah meunutup aurat. Nya. Lagée meunyoe cuntoh jih kulom di Aceh nyoe adalah na teudong syariat Islam. Jadi meunyoe dikalon di gob, dikalon di bansa laén, uman lagée nyan lagée inong Aceh. Nyan ban. Sedangkan di Aceh adalah teudong huköm syariat Islam. Hana ubah-ubah lé, ka nyoe nyang kuloe video ka deuh kira ju. Nyoe ka sambung baru, meunyoe ka sambung baru, lôn pih sambung baru kira ju. Nyan ban meunyoe takira jai kira kan. Jih pane nyang meunan, nyan ban. Jih tiep-tiep taneuk peugah haba tasadari lé droe keudroe teuh, talô droe keudroe teuh. Nyan ban. Bék bak ceureumen talô, bak boh kring-kring di tangen jameun kana, kring-kring nyan. Ha, meunyoe contoh lagu meunyoe Honda bak klakson. Ha, karena dikarenakan jameun hana Honda, berarti boh kring-kring. Katuri kan? Kadang kah inoe aneuk jaman now pane na katuri boh kring-kring kira ju. Meunyoe takira jai kira. Nyan ban, hansép kalkulator bina. Nyan ban, maka jih ubah, ubah. Nyan, jih tiep-tiep tanyoe taneuk peubuet-buet sipeue-peue tapike lé. Meunan cit untuk taneuk peuleueh su ataupun kata-kata. Kan kiban kata-kata tanyoe phon. Na gét, na mulia, nyan ban kata-kata droe keuh meuriangku that. Ha, maka jih ureuëng macam dum komen keudroe keuh. Nyan ban dikarenakan droe keuh nyang paleng brat keudroe. Hana malée keuh, hana kapike malée nyan inong laén gara-gara kah sidroe. Nyan ban kupeugah. Nyan, meunyoe takira jai kira. Hansép kalkulator bina kira ju. Nah, peue takira teuma sabe kan. Nah, teuma nyoe keumangat abah, kupeugah abah, dikarenakan nyoe pih ka mabuk ku. Ha, kon mabuk sabe, kon mabuk bakong, dan kon mabuk ganja, dan kon mabuk sabu-sabu. Ha, mabuk ngon kata-kata droe keuh. Nya, maka jih di DM ku aju, kubalah aju saboh treuk. Ubah di akai, bèk kreueh ban keue ngon ban likot. Nya, ban nyoe meunyoe kreueh ban keue ngon ban likot, hék teuh. Nya, ban meupajoh bancot nah, meupajoh bancot. Jadi kiban cit beuh angén bacut mangat seimbang ija jih. Nya, meusireuneuek jak bak jalan blang mati mangat. Nya, nyoe kon mukat ubat dan kon cang panah. Nya, teuma nyoe kiban cit dige ku. Ha, DM ku aju. Nya, bang kupeugah. Kaji ubah keudeh, nyan aneuk peugah meurumpok ngon Teungku Riki, putra urusan, putra tujuan. Cit tulak gantoe balong tiga. Ka balah saboh, baroesa hana kuyue balah, nyoe ci balah saboh. Keuneuk eu putra respon dari droe keuh. Nyang bahwa droe keuneuk eu kiban. Nyan ban peue ka pakat meulhö, pakat meutek-tek, pakat meucam-cam, pakat meubloh-bloh, ataupun pakat meugidam-gidam. Nyan ban geutanyoe sidroe ureueng inong, meusti tahoreumat keu sidroe ureueng agam. Kareuna pakon, rayeuk ureueng agam keutimbang ureueng inong. Pakon meunan, ka dikarenakan ureueng agam nyang bloe ureueng inong, kon ureueng inong nyang bloe ureueng agam. Nyoe kon ceuramah rohani, teuma nyoe saran kupeugah keu droe keuh. Nyan ban. Kareuna pakon, tanyoe sesama bansa Aceh saling binaseuhat. Nyan, meunyo jeuet kacok, kacok, jeuet kacok, ka sipak aju hana meudaleh ngon lôn. Nyang penting lôn ka troh kupeugah amanah dari lôn. Nyan ban kupeugah. Bèk peugah abah gob abah rot. Ya pikir make up, ya pikir nyan, ya pikir kah, nyoe, mula, mula. Nyan peue abah kheun, peue abah blang ataupun peue abah kuala ataupun nyan peue abah jurông. Ah, ban. Maka jih geulong roh ilèe. Jih nyoe tiep-tiep tanyoe tutoe bahasa tanyoe sopan, berarti le ureueng sanjung-sanjung. Ah, ban ureueng pujoe-pujoe. Teuma kata-kata tanyoe lagèe Abu Lahab, lagèe haba itu julah. Ah, ban. Ureueng Aceh brat that pungo, pungo, pungo tanyoe pungo goblom kira aju. Maka jih Aceh kok le ka pungo. Na pungo sabe, pungo politik, pungo ganja, pungo macam-macam lah. Jadi bèk lé tamah pungo, berarti nyang ka pungo gohlom puléh, jadi bèk lé tamah. Nyan ban naseuhat bak lôn kupeugah, meunyo jeuet kacok, kacok, han jeuet kacok, ka keuh. Beuka sayang bacut keu mak keu ayah keuh, walaupun kah inoe i Malaysia, pih Malaka, Johor, Singapura, meuteumpat-teumpat, dan kok jih keunoe ka u luwa nanggroe hana sapat lé deh. Nyan ban beuka sayang bacut, bèk troh haba keudeh gampông, i dara droeneuh ka meunoe, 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 hana malèe keuh. Payah tipèk situ kira aju. Nyan na situ kira aju kon payah cok ija guni na, guni jameun ataupun baluem. Nyan ban ngon nyan payah tipèk. Maka jih beuka sadari ka cék-cék ka peurasa, ka peurasa, peue mamèh, peue phé, peue tabeue, peue masén. Nyan ban bèk meuka-geuhah aju. Nya, ramé, ramé, maka jih kupeugah, ureueng inong meusti geutabek ureueng agam. Nyan ban kupeugah, bèk teulalu kreueh that. Ha? Nyang kutakot singoh hana soe bloe keuh, hana soe bloe keuh ka payah duek peurawan dua. Nyoe meu'ah cakap kupeugah, memang troh ha. Bèk tapeugah-peugah droe teuma. Hai bèk tapungo-pungo droe teuh siat sagai. Ha, siat sagai. Hana meutrép pih. Ha, teuma meunyo taneuk peugah-peugah droe teuh nyan susah. Peureulèe kadang ngon treuk nyoe jih, nyoe jih kan. Ha, maka jih ubah. Bèk teulalu brat that. Sesama bansa bilom. Nya bèk tameumusôh-musôh. Macam video keunoe, ka hanjeuet meunoe, ka hanjeuet meudeh. Macam-macam duit keunoe. Le that ék minyeuk lagèe kudo. Ka teu'oh kudo? Nya ban ka leuhop kudo, kudo. Nya. Maka jih ubah. Nya, nyoe saran keudroe keuh. Laén beujeuet keu contoh mandum inong-inong laén beuh. Inong Aceh bèk lé meunan beuh. Dak jeuet inong Aceh beusoe-soe sapan beuh. Nyang beutôh tôb aurat beuh. Inoe ka tapeugah anoe, oh, ka lagèe nyan ka itôb inoe ulèe, ka lagèe ureueng jak bak kuburan. Tarek ukeue bacut, ka lagèe Syahrini. Alah. Hana meudaroh peugah pih. Nyoe kon ejek, kon ejek. Cuma nyoe saran. Ha, agak that cit lah bacut kan. Ha, tapi meunan cit lah hana peue. Mungkin ngon ureueng Aceh meunan leumbut-leumbut han lheueh dak kira aju. Han lheueh. Kiban cit beugeuleumpang-geuleupung, geureudam-geureudum, geureudam-geureudum, geureubam-geureubum ju i. Ya, baru lheueh. Ha, keumudian agak info dan mentelapih. Terima kasih. Assalamualaikum. Hai inong, ka deungoe peue nyang ulôn peugah beuh? Ka deungoe ka pasang punyueng bèk klo kah? Aléh peue-peue ka peugèt lam video nyan. Oh, ma ceurapée bulut geulanteue tak lintah situ kah pih. Na-na mantong ka peugèt buet lam video. Ka peumalée-malée inong Aceh laén lé kah saboh. Kah hana katôb ulée lé kah. Óh lheueh nyan lé peue ka peugah lé kah. Sigala macam cilak tapeugah, bloe 1500 pun na jikeubut. Bahasa katilo sigala macam. Alah hai. Oi. Bèk teuga kamoe prak meunan. Meunyoe teuga kamoe prak meunan, sama tapeumalée maruah-maruah inong Aceh laén cit gara-gara kah mantong. Bèk ka, ibarat kata, bèk ka pukoe-pukoe droe. Bèk ka pukoe-pukoe tu dianggap lonte lé gob, enteuk kon malée keudroe kah. Oh, ma gawat that. Seolah-olah agam cit ka hana yum bak kah. Seolah-olah cit agam alah hai, agam Aceh seolah-olah cit ka brok bak kah. Nyang paih meukawén ngon kah soe? Aneuk gubernur beutôi jih, aneuk bupati, Ada pengusaha. Alah hai, beuteuga baju Hasan Sunti, ya. Ngon pli u kawot-wot meunan kah. Peugah bak kah meunan. Hai, dek, hai. Kah inong Aceh. Kah dara Aceh. Ka jaga tutoe biôh. Ka jaga droeneuh. Kah kon Aceh. Kah kon inong Aceh. Bèk gara-gara kah sidroe bandum awak Aceh nyang inong-inong laén ka brôk nan jih. Bôh, ka deungoe haba lôn. Nyoe hana ka deungoe haba lôn. Kajak lét bui bak teuga keudéh. Nyoe hana kajak kok bak u keudéh, bôh. Assalamualaikum. Halo, wi, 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 wi. Halo, adik. Ya, pada orang. Jangan kasar, beda salah ureueng di ureueng laén. Karena ureueng nyoe dinilai droeneuh karena melalui kiban jipeuék video daripada droeneuh, dek. Nyan maka jih adek bèk yue, adek bèk salah-salah karena ureueng komen video droeneuh. Karena droeneuh sesuai igop ikomen sesuai dengan penampilan droeneuh watèe neupeuék video, dek, beuh. Dan pulsa ni, pulsa ni, pulsa ni, ni cok tanya ni yukoh-koh. Walaupun ni yukoh-koh droeneuh nyan si neumita dek hai. Nyan neumita dek hai. Wi, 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 wi. Wi, wi, wi. Alah hai dek hai. Hana peue tapeugah lé. Dek nyan adek mita. Ban yue peugah. Ya mana? Haba luwa nanggroe hana guna, tapi sikat gigoe mantong ngon taloe tima. Nyan ban dari lôn tuan, pantôn dari lôn tuan. Jadi kubalah, jadi haba daripada Abang Bendu nyoe. Jadi peugah lagèe nyoe lah. Sangat bermanfaat. Jawaban daripada Teungku Rizky nyoe sangatlah bermanfaat bagi geutanyoe aneuk-aneuk agam nyang mantong lajang. Maksud jih peue? Deungon na jawaban Teungku Rizky bunoe, ialah kegunaan jih ialah membangunkan ataupun martabat geutanyoe nyoe tinggi aneuk agam nyoe. Jadi bèk dilecehkan lagèe nyan semena-mena jih oleh aneuk-aneuk dara di Aceh, ya kan? Menyangkut dengan agam lah, menyalahkan sebelah pihak. Jadi pakon kupeugah beutôi nyang sentimen daripada Teungku Rizky nyoe sangat-sangatlah beutôi. Adalah hanya pengajaran bagi pihak yang bersangkutan yang menyalahkan agam lagèe jih, agam lagèe nyoe. Oh, nyan sangatlah beutôi pendapat lôn, sangatlah beutôi, pendapat Teungku Rizky sangatlah beutôi bagi geutanyoe ban bandum nyan. Jadi geutanyoe di dalam Islam nyoe diajarkan ialah nyang beutôi nyan tapeubeutôi, nyang salah nyan tapeusalah. Arti jih peue? Di dalam kata-kata Teungku Rizky nyoe na canda tawa jih nyoe, jeuet tacok nyan saboh hiburan. Jadi na kegunaan dan na manfaat bagi geutanyoe di sinan, jeuet tacok renungan ataupun kesadaran bagi geutanyoe masing-masing sehingga bèk lé na lagèe nyan, lagèe nyan haba. Oh.